ang basa Europe asui tong pai buin jagao Hukk naro jinis halwas amthaya morning o wati wajak ingeba Shelermani ang basa khange mukhang rok suya wisur spaigra ka video upload khaini bangai teman hamala ni nogo net maya ani nogo Airtel simisinet mao mane Jio mao happen doi video uploading ya salsa rong nango video upload khaini hani bagai na angoro sakao phaila ha upload khairo ni daiti akayo ang kutuma pending he narak ma tong hange shalate da rong su yang pe hani bagai ang or phaiwi kisa time roi dai dong sa Hukk rok phunung nai rong no ani no ganani kena rok nai tong bai di ani blog no ang tini welcome rok huyawin blog sengsinai akayo daily welcome back jerai besa haising jagi tong tapuk kanarok tini tisha diporo totoi phainai ingke ang phunung nai rong no Hukk rok tini ni sal haisi managre re जों दिनै बैनि Hukk किसा एक्सप्लोर खाइ दंलायो among hinke thabalai dong kamu thabalai among hinke pakumara ro khoklu ro kaija karo ole yong pa kita orang hinke ang photo bujak mani actually ang borong ni musa khaya do nro ta song ang photo bujani bangai han kisa khairo khebong la hata asisi dangla buthai thai mani na dangla buthai nangka thai tong borong ni moi mela khainai puni khagai tilang hepa stong bai kokotoma uyare besar tong bai uyare skang koble among hinke ani camera woman tespro bo anu photo rok ma bu video rok ma sak hinke tabok thangai bisnai serasa tax phai ko sang hapa tungla han ka doroke oro kisa asog relax le Hukk rok nuktel hange leng pai tena ang tong thok sak mani among hinke tamasung kamong mui phrai oro bu kai jakle omo bu phanglang ka nokbar ro hinke The next day. Nora one story tong kana opri biang thangsa one actually ang ani yong song ni parao thangnai Twikiching Kami wo maharani wo kinaro nai tong di ani blog no payasak ang jeman sak funuk nai narok no mi ani blog kisa suk ni bagai ang tini ni no boro no add khairo ha ke narok nai tong di payasak ani blog no ni thoksa kha hinke like comment share khaidi A few moments later. tabok hinke ang maharani Twikiching o sok phaila ha hinke tabok tuima rukungo thangra norok no tuima phunuknai hinke tei yong aromani phunuknai bo ama ha pui saw hinke norok nai tongbai di ani blog no tei muitul bubar bu kholnai gutok sawani bagai masaya ketikma tini sasinai naithokmani broni yang tongthokmani ang hais broni yang phalange tongthok jaga naithotok hinke norok no phunai nai tongbai di payasak kan blog no sadong tongmani sang
Santai mang si belesa. Uli lama bolong mang tong ha santai mang singsiu. Rinai rogo santai rok babai nei na gilang khagi marnai. Yang tu si matang alio thila tin de thila bolong tuima rukung ni bolong Mas paise mas tuima wo aromui malaha a in shari kemo chajak sinai inko a उल्टा खा दे tabok hingke jeng tuima thangai phirok lai philaha amo hingke wansani bariket oro potol rok kaijak tei tuma rok kaijak situ sili nokabo naithokmani tabok phirok dong ये सब क्या देखना पड़ रहा है अच्छा है मैं अंधा हूँ hai rogo mahi motok nai hang besak pura tui mangsi rong ki tui ke bang ma age oro sirung ma kau tuma bu tuma ayah omono gudok sala hangke tasty age oro nibo tui ingya puro photo buja khaimani tabole tui singjak ayah tu rang tui ne ayu juta dui tala rok thui phaijak le rogo video khai với những cái like trong nó rất nhiều anh xin ta phải đi cũng là rồi sao thì đi cả cameraman pahama sih lihat bang deh bising logo hai chin ruwa di tong ka last song ani cameraman no phone ro pa ni chela ka
Ole ani cameraman hi hundi oi hi hundi hunde अबे जल्दी बोल कल सुबह पनवेल निकलना है क्यों शर्म आ रहा है तेरे को Kolontoy. Leite masa wala si Zakis to. Bola si Zakis. पानी पानी हो गई Kolontoy ro phabela to ibu tung ma niemo to I thene sab lenge kutung ma ngi tong aram nang khu Onte tene kasli chung mani ri kena ibu bini ses mono khollai mo go dog sa hang ke bus thok mia wa thui bai wow thai bis nai ta bokha हमके तीन बगे अने ब्लॉग और न पाइस नाइ जतो न कहम के तोंग बाइदी ते नाइ थोक सके लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब खायनी तापो बाइदी